Esta es la camioneta que utilizaba Brian O'Connor en Rápidos y Furiosos 1. Es la Ford F-150 en su versión de alto rendimiento llamada SVT Lightning. Aunque este no es casting original de Rápidos y Furiosos, es la misma camioneta, únicamente se diferencia de los tampos. Hot Wheels ha creado diferentes castings de esta camioneta, con variaciones de color y tampos. En esta ocasión te traigo la versión básica, en color rojo brillante a base de metal para la carrocería y plástico para el chasis y llantas. Muy sencilla pero una belleza. Con un buen cambio de llantas quedaría increíble. Pero cuéntame, ¿eres fanático de este tipo de camionetas? Te leo en los comentarios.